Jel, si Joshua na lang. Ikaw na lang mag-video. Anay, happy birthday. I would like you to meet my boyfriend, Alexis. Birthday. Hi! Hello! Jason nga pala. Meet Jason. Hello. Sabihin mo kay daddy ko sino siya. Ako di ba si Jill? Eh, si Jill. Ah! Ano ba si Jill? Isa pa, Erika. Hi, Daddy. Hello, Daddy. Oli. Namimiss na kita. Oli yan. Daddy, sana mag-iingat ka dyan, ha. Tsaka, namiss si Alexis nga pala. Hello, Daddy. Hi, Daddy. Hi, Daddy. Ay, miss si Jill. Magkamukha sila. Daddy. Bati na kayo. Sabi mo, bati na kayo. Peace na kayo. Makaiwanan niyo pa yan, no? Tayo, pawak mo Bakit sana. pwede pa naman Nakabumagsak. Oh, ang ganda naman ito. Grabe, ang ganda. Happy birthday, Nanay. Hi. Ang linaw, no? Grabe. Nay! Ayan sila. Kay Mami, dala Mami. Greet. Hi, Tita. Greet mo yung sarili mo. Hi, tita. Hi, Tita. Tita. Ayan. Ano yung pahingi? Sobre. Sobre. Maraming sobre. Tatayo tayo. Ay, Hi, Jejel. Diba may damit ni Jel? Jellica! Jellica! Ano mo? Jellica! Jellica! Ay, tara! Alis na ako! Bye-bye! Bye-bye! dali tong ka, baby. Ha! Oh! Jason, baba mo yung damit ni Jel. Ang pangit. Hi, kay Mami, tsaka Daddy. Hello. Hello. Hi, Mami. Bye-bye, Jel! Bye-bye! Bayaan mo siya. Bye-bye! Si Baby. Bye-bye! Ay, Hi, Mami. Hi, Daddy. Ay, dali. Hi ka na. Mami, Mami nga. uy. Hi, Bad Mami. talaga to eh. Hi, Daddy. Lakas mo. Hi, Mami. Hi, Hi, Mami. I miss you. I love you. Love you. Sabi mo, uwi na kayo. Dali, sabi mo, uwi na kayo. Okay. Please. Please naman. Please naman. Smile ka muna, smile. Nice. Ayun ako. Pogi. Pogi. Dami mong tato, Pogi. Jel, Jel, bye-bye. Cellphone ko. Uy! Ayun si Jel. Habulin natin. Kami picture daw. Berlin! Hello! Hello, Ted. Kamusta? Ayun si Jasmine. Hello. Mami Wilma. Asa na yun? Ayun si Jejel! Huli ka! Magbabasag ka pa dyan! Bye-bye, Jel! Bye-bye! Ay, uwi na ako. Di kita sama. Post mo sa Facebook yan. Oo.
baka gusto mo naman ako isama. Sama mo naman. Ito po yung Sama mo ko. Jasmine, ang takaw, oh. Ang tao ni Jasmine.